Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа авӑнӑн 5-мӗшӗччен Токиора 16-мӗш Паралимп вӑййисем иртеҫҫӗ. Раҫҫей ушкӑнне пурӗ 241 спортсмен кӗнӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Чӑваш Енрен. Ӑмӑртуҫӑсемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. 2012 ҫулта Лондонри Паралимп вӑййисене хутшӑннӑ чупуҫӑ Елена Иванова, тӑршшӗне сикекен Сергей Бирюков, парабадминтонист Татьяна Гурьева, марафонҫӑсем Сергей Ивановпа Денис Гаврилов. Вӗсем пурте тепӗр икӗ эрнерен Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне Паралимп вӑййисенче хӳтӗлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спортсменсене ӑнӑҫу суннӑ май Паралимп вӑййисене хутшӑнни хӑй пысӑк ҫитӗнӳ. Ӑмӑртусем вӗҫленсен куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫӑпӑр терӗ. Чӑваш спортсменӗсем хамӑртан мӗн килнине йӑлтах тӑвӑпӑр тесе палӑртрӗҫ.